Nesco sem piesce.
er öðru sig. Jo. Hvad snakker du? Nej, Hvað er fyrsta leikur? Alex Otto. Otto. Setja skorborðið inn. Hún þarf að byrja þér? Kvarter. Já, þetta er bakka. Draut. Búlu í næs. Búlu með smá. Það er búla? Já. Það er búla í. Sjá fjórir.
Tamam. Nietzsche. Plura testaan. Tack. Hyvä koosille. Selas.
Getum aðeins hvað, skiptum ekki máli. Yes. Gracias.
pull over.
Alex, þú voru fyrrnefndur í okkur. Þú var fyrrnefndur. Byrja að fúla það.
4 hendur. Vale, senta tu dra. Þetta er einhvern veginn gat ekkert. Tók svo 90. Hann var hann ekki næst í komið í þegar hann var 1 ári. Hann er ekki það. Spila. Ja. Och så tar vi tabletter. Tabletter? En och jag också ser att jag tar till drygarna. Ja, det är så. Ela conversando. Só eu com link. Nej, bara koncentration. Varför tabletter? Virtuosor. Nej, men virtuosor. Virtuosor. Ja.
Nei, senest hadde jeg haft. Ég læsi svo nýnum á Insta. Nej, det vänta på det. Vad är det som är Insta? Prófa það. Allar í þrjá. Ég að segja, þetta næsta lengi sem skiptir bílum. Það var að testa sko. Tilbúin skóli. Stríðum stillir freskið. Já. Það var stríðum. Och då på lätt. Sími. Alltaf þetta köpa nýjan síma. Hvor er ikke? Það er tæðið að vinstra. Það er svona 70% líkur og ég lendum ekki inn inni. Það er 7%. 70% líkur og þetta er mikið núna viðstættin eða komið. Ég er bara 0% viðstættin. Ást. Þetta ekki maður sjá skotum í vinstri eða? Já. Það er að æfa sem ég skil. Ég skot í mittri eins og vinstri. Ekki tryggja, mittri eins. Alltid kan man ta ut till sen i golvet. Aðeins aðeins. Ég ætla að gera kassa eins og ég. Siggi. Nej, det gör. Hefði eitthvað. Mætti fyrsta leikinn fyrir í. Það er penning. Shit. Det går fint. Det var viktigt. Hvað er það? Ég var fyrir það. Ég ætla að taka Siggi í 5 minútur. Engin. Leikur byrjaði. Hvað sem þetta því? Jag sätter på oss så blir det som här på. Já. Sätter på det så här.
er bara fljóðan og... Já. Nei. Kastið fólkstar ókýrt og það gerir svona. Þannig að það er svona. Það er nátt, sko. Fóturinn að þeir fyrir síðan. Það er ekki reyðina. Ekki reyðina. Það er ekki reyðina.
Kasta bara. Hvað er það? 6 bílur? Jú. Hvað er það? Hvað er það? Bara hets. Heils. 6 bílur fór að segja.
er næstleikir, þá verður við samband með þér og þá sem sagt væri bara að hluta en það sem er að hefða hlut og það sendir þetta á við segjum það er það starfi það sem segja að það er náttúrulega eða þessu til á þetta næmi og þessu leik og svo líka þá er þetta Nej, det får hända. ¿Cuántos sigue? Ya está jugando. Ya está en la 6. Nej, der gør 9 til.
Diğerlere
gert sko. Já, sko vandamál, sko, getur stillt af þannig. Þannig að þú þurfir alltaf að merkja þá það kemur alltaf út, sko. Það kemur ekki mótið þá finnur þetta að gera hvað það margar slæg. Fólk sérður fóksetur og margar fyrir aftur á móti. Sýna þar hvað það er mögulega fátt og að finna það. Ég er bara ekki finnlega að ég móti hitt í það. Og það var merkja þetta þannig að
72, 79. Það er ekkert fyrst í fjóri, það var bara búin leikarinn búin. Ég var búin að klára fyrst í. Ég ætla að kasta upp á. Hvað er það? Hets. Það er klára. Yes. stendur bara eins og þú kastar.
monologs, spirale. Finnur, kom. Næst. Solid, kom. Solid, kom. Bra.
Let's go south. Heitar. Kom. Ik ga brood, kunnen we zitten. Zet aan veel. Aftur í roppinu?
forstår. Er det tilbake? Ja. Ok. Røye boller. Ja. Servirán. Şeytan mı gibi? Ale to šlo, bo se stane bolje. Nee, van een bord. Nee, van alles. Vanaf de muur. Van een bord. Þetta er 23 eða? Ja. Sześcią. Sześcią. Sześcią.
ekki rauð. Besta fyrir. Já. Já, ég sagði hann kasta okkur í fyrir. Sjáum við ekki mig kasta? Sjáum, bara við. Standið hérna og Gylfa. Vinkið hérna. Vinkið myndaður. Ég sá þetta. Þú var ekki tvinkið. Ég sendi skilabóð þegar við erum að leggja. Gylfi, þú mátt keppa eins og þú vilt lengi. Ég sá hana pínu. Ég sá hana bara ekki fór inn í og svona. Ég sá hana svoleiðis. Hvað fór hún? Hann fór datt. Það er ekki að sjá þau. Han får aðeins að sjá mig, ok? Hvað fór? Hann var datt og bara strax. Við fórum bara. Ekki hreyfa þetta neitt. Ekki hreyfa þetta neitt.
Ég skal ná í þetta. Nú erum við að fara. Þú ert að skila pílunum. Við fáum okkur ís fyrir blómavatn. Svo kannski verður bara pylsunni líka. Já, það nokkar í það. Pappa, getur þau ekki hjálpa mig? Er það að fá horfa okkur? Pappi, allir dálítið skrýtnir. Hann kemur ekki hingað og æfir sig. Það er klósettum, kannski fóru á það. Það er bara niður. Niður ekki. Bara bíðu. Pappi. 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 Hvað er á það? Jón. Það er góður. Það er feitur inn. Þeir eru mjög línar. Þeir eru alltaf línar. Halló? Jæja, nú skulum við fara að veita smá verðlaun. Við erum að veita verðlaun fyrir stúlknaflokk 10–12 ára og drengjaflokk 13–18 ára. Bæði þessum að sigurðu þessar umferð og einnig stiga meistara 2022. Við byggjum á mótinu í dag, fjórðu umferð, stúlkur 10–12 ára, í öðru sæti Linda Björk Aradóttir. Og í sigurinn fjórðu umferðar er Gabriela Ósk Hólmarsdóttir. En stigameistari árið 2022 er stigameistari fær veglega kristar og 15.000 innrykk á ping-pong.is. Stigameistari er Linda Björk Aradóttir. Þá er það drengirnir 13–18 ára, við byrjum á þessari umferð, fjórðu umferð. Í 3–4. sæti eru þeir Alexander Veigar og Otto Helgason.
Í öðru sæti Alex Máni Pétursson. Og sigurvegari fjórðu umferðar Sigurður Brynjar Þórisson. En stiga meistari árið 2022 sem líkur þennan fallega bikar og 15 ára hjá pingpong.is Alexander Veigar Þorvaldsson. Höldum við áfram út í undanúrslit hjá drengjahlokki í Þóra á spjöldu 9 Kristján Máni og Gísli Galdur og spjöldu 15 eru Axel James og Gylfi Þór og úrslitaleikur hjá stúlku 13-18 ára er að hefjast á sviðinu og það er Emilía Rós og Birna Rós. Það er alltaf að 5. Skrifara? Já, skrifara. Mamma er verið. Það er engin svona tónlist að við. Það er næst bara. Þannig hann bara finnst þetta öllum veginn. Voru þetta með ykkar verið að starta um það að skrifa? Nei, Það er besta fyrir. Það er ekki besta fyrir að streyka það. Ég sé ekki. Það er þú bara að setja í gang. Snúa aðeins. Það er kannið að það. Það er svo stóð bakið hér. Allt meira. Það er svona. Já. Hérna, hann má velja headset eða tails. Kristján. Tails. Og ítir hérna. Og heads. Þá ræðir þú hvort þú byrjar, taka í skúli og ég lætur hann byrja.
og svo byrjar hann ekki. Þú ræðir hvort. Hann byrja til að næmi þér. Ok, þá byrja Gísli. Gísli byrja. Það er best af þeim. Byrja þá.
síðan fór niður. Já, kross. Ok, villi. Já. 49.
Ekki bara aftur. Já, hvað? Jesus. Gera aftur. Gerðu ekki vitlaust? Þú vinna þrjá. Ég vann ég. Býttu nú við. Þú ekki gerðu vitlaust? Gerðu cancel. Cancel. Back to game. Já. Gerðu ekki vitlaust? Hvor er það? Ég ætla hann með inni sko. Þessu við stikka. Já, ok, þú varst. Ok, það var gert, það var búið. Jæja, þá verðlaunafhending áður sem höfum við í úrslitaleik hjá Drengjum í Þóra. Byrjum kannski á að leita verðlaun fyrir 3. sæti hjá Drengjum í Þóra í þessu móti, fjórðumferð. En í 3. er þeir Gísli Galdur Jónsson og Gylfi Þór Harðarsson. Og hjá stúlkum 18 ára í 3. sæti er það Regína Sól Pétursdóttir og Andrea Margrét Davíðsdóttir. Og í öðru sæti er Emilía Rós Aftal Kristinsdóttir. Og sigurvegari 4. umferðar í stúlknaflokki 13-18 ára er Birna Rós Daníelsdóttir. Og við vildum einnig stiga meistarann árið 2022 í stúlknaflokki 13-18 ára sem að fær bikar og 15 gjafsókn hjá pingpong.is og það er hún Andrea Margrét Davíðsdóttir.
Já, drengjum, lífum dólara. Þeir spila hendur upp á sviði. Það verður kannski liðið til bara að fara upp á sviði.